Lo semua lapar gak kalau ngeliat gue makan bakso ini? Ah. Oh, enggak dah. Senang nggak sih? Sumpah. Matang nggak? Lihat ada bakso telurnya. Sini pakai Indomie. Tapi kayak porsi kamu telur kecilnya itu sekitar dapat 7 biji, 8 bijian, 6 bijian lah. Gedenya 1. Feeling aku kebalik. Mantap suara knalpot mobilnya. Udah guys, gua kebenaran. Oh dia bang. Manis banget saus injeknya. Enggak. Saus injeknya sih jujur manis banget rasanya. Namanya iga lilit kayaknya. Iganya. Aku yakin dah. Spill knalpot mobil pakai Sultan Muffler. Gila. Ini namanya bakso makot. Dua asem. So hitam. Bakso telur. Nanti kita spill.
Hmm. Udah mesennya apa? Luar. Ya. Hmm.